Hemeitei horyvévape meguarã mba'éichapa ko árape ñañemomandu'áta mba'épa he'ise moanduhe tigua Españañe'ẽme ha'evahína acento nasal. Upeva'erã iporã jajesarekomi hese. He'i péicha. El acento nasal moanduje tigua mbojojaha. Para la mejor aplicación de esta regla, conviene recordar antes la lista de vocales nasales y de consonantes nasales. Nei, ho'ápe vocales nasales. Pu'ae tingua. Umíva ha'e. A, E, I, O, U, Y. Consonantes nasales. Pundie tingua. Ha'oñemboja'ojey péicha. Plenas. Tinguaite. Umíva ha'e. Gue, me, ne, ñe. Seminasales. Ti, yurugua. Be, de, ge, te. Ambue. He'i péicha. La vocal nasal que forma sílaba con una consonante nasal no lleva tilde nasal, porque la consonante nasal ya nasaliza toda la sílaba. Pepu'ae tingua. Oñemoñe'ẽ pehẽva peteĩ pundie tinguandi ndogueraháiva'erã moanduhe tingua. Pepundie tingua ijehegui omotinguáma ñe'ẽ pehẽme. Techapyrã. Kuápe jahecha mberu. Mberu jahaívo ogueraha mbe ha'evahína pundie tingua. Upévare noikotevẽvéima oñemomanduhe tingua pu'ae ári. Ijehegui ha'éma peteĩ ñe'ẽ tingua. Ko'ápe jahecha ãnguja upéichante avei. Nge ha'éma ha'e pundie tingua. Péicharupi ãnguja ojehaívo ha'éma peteĩ ñe'ẽ tingua. Péicha. Mbohapyhápe he'i ñandéve la tilde o acento nasal suple o reemplaza al acento gráfico u ortográfico. En las vocales tónicas nasales, moanduje tingua o myengovia moanduje haípe. Umi pu'ae atã tinguávape. Techapyrã. Ejemplos. Guapijaguereko mokõi. He'i ñandéve oguerahátamo moanduhehai ambuépe ja'ékuri péicha oguerahava'erã pu'ae ári ñe'ẽ paha mboyve. Ha'ehína ñe'ẽ paha jahecháva ko'ápe ko'i. Ko'ápe jahecha pytũma he'i ñandéve. Ñe'ẽ paha mboyve ogueraha pu'ae ári moanduje tingua. Ñasẽva upéichante avei. Hesakápa ñandéve ñanembo'epy rehegua. Katu jaguerekóta pa'ũ ñaporandu semíva. Ndajaguerekóiramo porandu ñanembo'epy rehegua APV ñame'ẽta ñanembo'epy rehegua. Avei ame'ẽ peẽme heta aguyje che renduhaguérehe.
Jajuecháta ambue mbo'epýpe. Japyta upéicha.